Timor-Leste no Indonésia continua a fortalece a cooperação e a área cultura. Ministro Cultura Indonésia a terça semana halau encontro o primeiro-ministro que relaciona Guzmão onde discute com a cooperação bilateral entre Rei-Rua. No foi encontro ministro Cultura Indonésia explica durante surumutu o chefe governo o alia com a barrameta em cooperação sira nebe makiha continua serviço a mútuo que fortifica cooperação serviço e a área cultura. Sangat senang bertemu kembali dengan Pak Sanana yang mempunyai perhatian sangat luar biasa bagi hubungan kedua negara antara Timor-Leste dengan Indonesia, dan tentu saya datang dalam kapasitas sebagai Menteri Kebudayaan ingin membangun hubungan kebudayaan yang semakin erat antara kedua negara, dan kemarin kita melakukan aktivasi untuk Pusat Budaya Indonesia dengan beberapa kegiatan antara lain diskusi dan juga sarasehan tentang film. Kemudian hari ini juga akan ada kegiatan diskusi di Sanana Reading Room tentang sastra. Lalu ada workshop tentang kuliner, gastronomi, dan yang keempat adalah tentang wastra atau tentang kain, yang saya kira banyak sekali share culture atau budaya yang memang ekspresinya sangat dekat, sangat erat antara Indonesia dengan Timor-Leste. Hoje é a reunião cortesia ao primeiro-ministro e buat bara kami diskuti, maybe inti usi otu diskusão ini sama untuk fortificar relação Timor-Leste e Indonesia liusi dan ya kultura. Ia buat barak nabe maka ita kuliah, ane buat nabe wai temi ida maka ita bawa siraten ita ia uluk kuando ita sihera provinsi Indonesia ni ida ia taman mini Indonesia ni ia fating nabe aturu identidades Timor-nian. Antang ia anu ida usi ministro kata atu hadiah dia dutan fating dane bersaya nesan museum ida hamutu panune correlação entre Timor e Indonesia nesse cultura fatim bawai. Tanto ini ideias nebe maga fong nebe mak toka mai itare bawai atu ia kooperasaun ne hori none hamete tentang kooperasaun liusi nota de entendimentos balu atu ne pai talao pode fortificar itane relação liusi atividades culturais. Foi em Timor-Leste restauran independência e atina ring rua-rua. Indonésia ho Timor-Leste continua serviço a mútuo que é setor oi-oin, anessa na educação, economia, saúde, no mos área sira seloktan. Equipa cobertura, GMN.